Tinago was called as such due to its geographical location, which was literally tago or hidden, mostly surrounded by a thick forest of mangroves. The original settlement can be found behind the 18th century church ruins, AKA Tinago ruins, that sit in the top of a hill. Tinago then changed the name to Dapdap, though it's unclear when this happened. An tinikangan an kuan, Tinago, an nahimo ini nga Tinago, bungto man ini hadto, Tinago. Oo, nagin bungto hiya tungod hadto nga, hadto ba nga, iton may mga war, ano to, araway? Oo, mga ano, gribok. Opo, araway. Gribok kan hadto, maggribok. Ini an mga tawo, dinhi evacuate. Nganhi, an mga iba nga lugar. Mga, oo, mga tikang ha Catbalogan, iba nga una ka, tungod pa ngaran ini Tinago kay ini nga amon dida kuan, ito dida, salog. Salog po, oo, salog. An kabakhawan damo. Makuri masulod. Natikyog nga daan mga kabakhawan. Kaya po siya gitawag na, dagko pa hadto, dagko, oo. Kaya po siya gitawag na Tinago. Waray nganhi hay kukuan nga mga kuan siya nga dinhi na evacuate an mga to siya nga ginngaranan nga Tinago. Tapos damo hadto dinhi an, asya nang-evacuate mga tawo, asya ginngaranan nga bungto han Tinago. Kay an mga evacuation ba? Opo. Oo, nganhi pangunguan, evacuate, asya. Ano po kami, Nay, all about po sa Tinago, Nay, kun Kun nano pa niyo aram po dati. Nano po an purpose hiton dati dida na Tinago? Nano kay nahimo po iton natindog po an Tinago? Kan ako naabutan kay guba man to dida. Pero an simbahan nakada pa. Opo. Pero mga sunog na an, ano pa ini, itong mga sapayan, mga sunog ito. Ngan waray na la it an altar. Nano, kung pwede la po pakiunta, Nay, nano po ito siya dati dida, Nay? Simbahan talaga ito. Simbahan. Una nga simbahan. Akon pa mga lola. Nano po siya, Nay, kay naman na ano po? Nano po iya gamit sa una? Di, o nano po kay nasunog or sa Simbahan sa kalagas la po, sa kuan la po, sa kalamidad la o sa An kasunog hito kay bagang ano pa ini, anay? Bagang kaawaan ba mga Moros kuno? Mga Moros an kumanhi kuno ito pag-isurunog ko dito nga simbahan. Bali, ginsunog po iya nga tinuyo or Tinuyo gud nga pagsunog kay, siyempre, an nagbabantay. Kun mga sapayan ngadto, nakakataktak ngadi. Nahiabutan ko pa ito. Siya ba ito na ako niabutan nga mga tawo adto nagkakadalagas. Kay an akon ngani apoy, 106 an edad. Pero guti, babayi. For a time, Tinago Ruins in Samar was one of the most visited panhaaran or pilgrimage sites in the country, drawing pilgrims from all provinces. Based on existing historical documents Si Bajado had encountered, Tinago Church was built as an attempt to go against the priest who wanted to transfer the image of Saint Francis of Assisi. The rich families of Dapdap contributed money to build the church but wasn't finished due to a lack of funds. By then, the Cabrera had already been transferred to Tarangnan. In the 1800s, Dapdap operated as an independent town under Bangahon, or it's called now Gandara. However, there were efforts to transfer the Cabrera or capital from Dapdap to present-day Tarangnan town due to a wave of cholera which hit different parts of Samar at the same time. King Alfonso I of Spain eventually approved the petition to move the poblacion in April 1884. Ano pa na tuig? Parang Di ba, an Señor San Francisco kuno, di ba nagkukuan han tukdohan sa, an, ano ini? Gakas. Gakas. Ilarom. Ano man iyo pakiana? Ano pa? An Simbahan po ba, an iyo po naabtan talaga, an didi po nga part han may krus, asya na po talaga ito, ya? Pag-abot. May didto pa ito unhan, gutiay pa. May-ada pa po ito sa una. Oo, ginkuanan la ito dida, ugaring kay, ano pa ini baga, asya man la an ginkuan ni, kay an nagpapader hito dida, an nagpabutang han krus, kan kuan na, kan, hin-o ito namatay nga Padi. Gobyerno, diri. Ronyo. Hi Ronyo ngan hi, hin-o pa ni usa niya? Ngan ini nga Tuason. Tuason. Hira siya nagpakuan hito dida na. Nagpapader. Pero an pader han altar, nakada pa. An ginbasihan, an dida naman han kuan, misahan. An bagan, oo, pinaka an altar didto, altar waray naman hira makakuan kay puro harayo. Siguro magdadamo. Bali po, Nay, an hadto nga panahon, an ito pong altar, may pader pa po ito iya hadto. May-ada pa, oo. Kay an Santos ngan San Francisco. Nakadto po po iton. Oo, gindara ito nga di atong kawat. Ato na well, an well, about sa well. An about po sa well, kasabay po ba an well? Ano, an well, an tabay? Tawag sa Oh, an well po, kasabay po ito han simbahan pagtindog. Kasabay, diri ito tindog. Dida mo ito mustra nga, oo. May well na po talaga. Kuan man iton ilarom, ano, waray man ito mga kahoy ito dida, kay mga kahoy ito dida, mga prutas. Ito dida nga, kuan, wow, ito dida nga tabay. Tabay, oo, mga prutas ito dida, langka, aslo, mga suha, suha dito. Aw, bali. Malinbin, tambis, nakadito dida. Mga prutas. Tapos ito nga atabay, gidaan na ito. Pero ito nga atabay hadto, diri ito pinader. Adi. Han, ano ba, 1982. Pinanamnan naman hito, di ba nagkuan na, pinanamnan na hito nga mga ano ni, ito nga mahogany. Mahogany. Ito nga iba dida nga mga tanom nga kahoy. Mahogany. Pili. Dida na ito, hubsi nga kuta. Kay makusog ngay-an, sumupsop an kuan han kahoy. Asya, usa nagin reason han ano, nawad-an na tubig. Oo, nawad-an an tubig. Kay kadamo nga kahoy. Palanas mo ito an ilarom. Tapos, Nay, bali, Nay, an istorya ngay-an, mas nauna pa po an well or an atabay kaysa po sa simbahan. Asya dito an diri ak maaram kay waray ako ito makakuan hito nga, an maaram la ako an istorya han atabay. Nga an San Francisco dinhi, kay ginkadto man ha kuan, an Santos nga San Francisco, ginkadto Tarangnan. Pag-abot ha Tarangnan, pagmimisa kuno hin Domingo, waray dida iton Santos. Han nag-iinisog na ngani kuno an padi, kikitaon ito naadan ha sulod han simba, natungtong an, may bato ito dida nga duha nga dagko nga tinungtungan niya han Santos. Siya na ito siring nga ang gatas nga pawod. Nagtutukdo kuno an gatas sa pawod.